Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ridhoillahi ta'ala wa lidafil balaya wa limusanni bihadzal kitab wa li ahli hadzal masjid alladhina sabaquna bil iman alladhina qad asabathum musibah alladhina qad maradu lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi baiti hadza Allahumma man wala min amri ummati syai'an fasyaqqa alaihim fashquq alaihi wa man waliya min amri ummati syai'an farafaqa bihim farfuq bihi. Rawahu Muslim. Ini masih bab tentang keharusan pemimpin itu berkasih sayang, welas asih kepada rakyatnya, kepada yang dipimpin. Dari Aisyah radhiyallahu anha berkata beliau, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa di rumahku ini. Apa doanya Nabi? Ya Allah, barang siapa yang Allah memberikan kepadanya, menyerahkan urusan kepadanya dari urusan umatku, kemudian dia berbuat kasar, kemudian dia merepotkan kepada rakyatnya, kepada yang dipimpinnya, fasquq alaihi, jadikanlah hidupnya repot kepadanya. Niki Pak Nabi niku ndonga nak pemimpin kok ndadekne repote rakyate, Kanjeng Nabi ndongakne muga-muga dhek ya direpotne juga teng donya juga teng akhirat. Sapa pemimpin nyebabne susah rakyate, muga-muga wong iku ya disusahne karo Gusti Allah. Mulane ngeten iki Pak, niki sing ndonga Kanjeng Nabi. Hati-hati nggih. Wa man waliya min amri ummati syai'an farafaqa bihim, dan barang siapa yang Allah memberikan kepadanya urusan daripada umatku sesuatu urusan, kemudian dia berbelas kasih sayang, berkasih sayang yakni simpati, empati, gati bihim kepada rakyatnya, maka gatilah, jadikanlah engkau gati juga, sayangilah juga ya Allah
kepada pemimpin yang sedemikian ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Lho Pak, arek milih wingi pun kula sampe niki mboten namung presiden nggih. Niki mboten namung presiden, kabeh setiap kita itu adalah pemimpin. Hati-hati, nek awake dhewe niku mboten gati karo sing dipimpin, niku didongakne uripe dhewe rekoso. Sing dongane sinten? Kanjeng Nabi. Makane niki Pak, apa kok awake dhewe uripe mbulet? Ya kurang luwih awake dhewe niku sering bulet nih urusane bawahane, urusane sing dipimpin. Ngopo awake dhewe kok ruwet? Ya soalnya awake dhewe sering gawe ruwet wong liya. Makane aja pisan-pisan awake dhewe niku gawe ruwet urusan. Tenang Pak niki Pak. Wong bisa dipersulit kok, kenapa dipermudah? Nek pun prinsipe ngeten iki, Pak. Pun to wong niku mengke sak umur uripe dadi ruwet. Lah niki jenengan tingali. Lah niki ruwete urusan niku nggih menurut ruwete napa sing niku tingkat tanggung jawab kepemimpinannya. Niki wau Nabi menyampaikan barang siapa yang Allah menyerahi urusan kepadanya akan umatku, nak pimpinan keluarga berarti ya ruwete setingkat keluarga. Nah anake papat, anake 5 tambah bojo 1, saya akeh sing dipimpin, engko nak ngruwetne marang sing dipimpin, engko dhek urusane mesti ya digawe ruwet karo Gusti Allah. Saya milih buat dari pimpinan kampung ya, mungkin ya sebanyak kampung itu. Dan pimpinannya negara, ngruwetne urusane wong sak negara Pak. Niki kare Kanjeng Nabi dudungane muga-muga ruwet urusane. Ya niku akhire nggih ruwet tenan. Masyaallah. Makane nak dadi pimpinan ojo pisan-pisan gawe repot, gawe ruwet. Kadang-kadang pimpinan ini Masya Allah Pak mentang-mentang kuasa. Kadang-kadang itu memberikan keputusan itu loh Pak. Itu menyebabkan orang itu repot di dalam mengamalkan keputusan ini. Niki kula mboten ngarani meneh. Kalau di Jepang, Pak. Di Jepang itu sudah biasa. Mereka itu ketika niki wong kafir, Pak. Tapi orang kafir itu mereka membuat aturan itu bagaimana orang itu tidak ruwet. Makane ya wong kono ya gak digawe ruwet karo Gusti Allah masya niku wong kafir. Temriko aturan itu Pak dibuat itu bagaimana orang itu mudah untuk mentaatinya. Aturan itu dibuat sejelas-jelasnya, bahkan diberikan sarananya supaya orang itu mentaati aturan. Contoh Pak, aturan temriko berjalanlah di trotoar, nak jalan kaki. Kalau naik sepeda jalanlah di treknya sepeda. Lho treknya ya diwehi Pak. Jalanlah kalau ning kene Pak, jalan ning trotoar. Trotoare nek mlaku ning ndi? Trotoare kebek. Niku sederhana begitu Pak. Bahkan orang buta di sana trotoar pun sudah di sepanjang trotoar sampai ning desa-desa diberi trek khusus untuk orang buta. Enten garising ngoten. Dadi nek nggo tongkat niku karek otak-atik ngoten niku mengikuti treknya orang buta. Jadi mereka membuat aturan, mendesain supaya orang itu mudah untuk mentaati aturan.
Nah ning kene Pak, aturan dibuat supaya aturan itu dilanggar. Makanya wong Indonesia senengane sholat dilanggar. Niki Pak, makane nyun sewu Indonesia niki awit biyen saiki lho. Oh, bola ruwet kena aspal Pak. Bulet mawon garah ora. Jadi nak perlu umat itu repot, tapi sing penting aku seneng. Niku ngoten. Lah nek pun prinsipe ngoten iki, makane kalih Gusti Allah digawe ruwet terus urusan. Gak gelem ngalah awake dhewe. Pemimpin-pemimpin yang gak mau ngalah, bahkan bagaimana memperoleh keuntungan masih rakyatnya susah. Dan nak ngomong-ngomong itu Pak, kita nanti akan disusahkan oleh Allah. Mulane ngati-ngati nggih, insyaallah. Nah, mimpin napa-napa buatlah nggih, nah ada aturan. Aturan itu dibuat bagaimana mudah ditaati, diberikan juknis yang jelas, diberikan reward punishment yang jelas. Tidak boleh urusan dengan calo, lah ngono kan. Ditulis iku gede. Lah nek ra gawe calo urusan tambah nek gawe calo lancar jaya. Lah ya apa ngene iki, Pak? Ya Allah, makanya negara iki, Pak, ya ruwet terus. Lah ngono lho, kita ini akhirnya bangga, Pak. Ketika orang Indonesia budayanya begitu, Pak. Ketika berhasil lolos, ketika dia tidak mentaati aturan dan berhasil lolos, numpak motor gak gawe helm, enek cegatan polisi iso lolos, bangga, cerita bangga. Astagfirullahaladzim. Lo tidak taat aturan lo, lah kok bangga. Padahal jane nak cara agama, Pak. Nak aturannya pemerintah jenengan enggak apa nak numpak motor gawe helm. Kok jenengan mboten gawe helm niku nggih dosa. Soale Gusti Allah dawuhne ati Allah wa atiur Rasul wa uli amri minkum. Kita harus mentaati pimpinan. Sapa wae pimpinane taatono. Kecuali kalau diperintah untuk maksiat, gak oleh dirungokne napa boleh ditaati. Oleh nggih ya. Sampai viral ning medsos. Gak gawe helm, gak duwe SIM, gak duwe STN. Ngeyel. Ngeyel. Gak mau ngeyel. Ditilang gak gelem, medun ke sepeda motor gak gelem. Akhirnya polisi ini nuntun. Astagfirullah. Kok ya ono ngono ning gone dhewe iki. Ya Allah, ya seperti itu. Dari mulai pucuke sampai ngisore itu budayanya wis budaya seperti itu. Makanya urusan kita repot terus. Ya Allah. Padahal Nabi mun merintah ning ngoten nggih, Pak. Nak mimpin niku aja gawe repote rakyat. Nak gawe aturan-aturan itu untuk memudahkan urusannya rakyat. Nak wong ngoten Pak, uripe kita nanti akan dipermudah oleh Allah. Yasiru wala tu'asiru, kata Nabi Nabi ngoten. Gampang no marang wong liya, aja mbok gawe kadang-kadang nyuwun sewu niki kula ngomong lah teng keluarga lah ngoten lah. Kadang wong lanang Pak, wong wedok salah tuwitik ngono. Pirang-pirang dino gak diwawuh, kae ngoten lho. Padahal urusan mbok klambine leh nyetrika
rada menceng ngono tok lho. Kadang-kadang mbok wedok lek nyeneni iso 3 dina 3 bengi gak dilawuh karo bapak-bapak. Nah, temen iki mboten enten nggih insyaallah. Blas mboten enten. Lah ini kan urusan sepele to jane iki. Lah nek klambi setrika kurang kenceng lho, sing penak mau jenengan wis langsung lah wis tak setrikane dhewe. Ngoten, dadi wong lanang ngoten lho. Aja gawe repote wong wedok. Wah, kok ibu-ibu seneng ta wong iki. Jadi wong lanang aja repot-repot. Masyaallah. Kanjeng Nabi niku ngoten. Daya napa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi niku wong sing paling mulya. Niku diterangne Kanjeng Nabi niku kadang sandale piyambak pedhot niku lho didondomi piyambak. Iki wonten. Iki PSP bolak-balik ya anu nggih. Klambi benike ojo. Bu benekno klambiku benike ojo. Minggu ngarep urung dibenekno. Langsung Pak. Kebun binatangnya metu. Astagfirullahaladzim. Lah niki Pak. Lah nek ibu-ibu ora napa bunike gak didandani kancing bajune gak dibetulkan. Ya jenengan betulkan dhewe kok. Langsung njikuk dondomi dhewe. Napa Kanjeng Nabi mbiyen nggih dondomi dhewe. Aja bengak. Ini Pak, Masya Allah. Lalu jadi pemimpin itu jadi Masya Allah Pak. Jadi pemimpin itu Ki Hajar Dewantara niku pun ngajari. Ya seperti itu Pak sebelumnya. Engarsa sung tulodo. Nah ning ngarep iku dadi contoh. Yang di Pak, pemimpin yang baik itu berilah contoh. Aduh disuweneni. Nyambut gawe sok walah disuweneni. Gak didudui contone, Pak. Saniki modele ngono kuwi, nyuweneni tok, tapi gak gelem dudune contone. Makanya pemimpin yang baik itu ketika anak buah salah didudui ngene lho carane. Ayo digarap bareng. Ngoten carane. Ora disuweneni entek ngamek kulang golek. Sing nyeneni iki lho gak iso nyontoni, moko nyontoni ya ora iso asline. Ya, makanya jadi pemimpin itu ngarsa sung tulodo, berilah contoh. Kadang-kadang kita memerintahkan kita dalam keluarga kepada anak-anak. Anak-anak kadang nggak ngerti kok. Sederhana aja. Kadang-kadang iki dipan iki tolong diinger ya umpama ngono. Diputer misalkan begitu. Loh. Kadang-kadang anak mikir ini ruangan sempit. Piye carane? Lah ngono to. Lah ngono kuwi wong tuwa iki ajarono, ngene lho carane. Kadang-kadang maaf logikanya anak itu berbeda kan sama logikanya orang tua. Makanya diajari, Pak. Ayo kalau kita ajari kepada anak seperti itu, nanti anak juga akan di alam bawah sadarnya itu akan berusaha ketika memerintahkan sesuatu berikut diberi juknisnya, petunjuk teknisnya. Nanti dia pun akan mengajarkan ke anak-anaknya juga seperti itu. Itu namanya ngarsa sung tulodo, memberi contoh. Kanjeng Nabi niku ngoten. Waktu perang Khandaq Kanjeng Nabi oleh sahabat itu menggali parit tenggene Madinah. Pada saat itu seluruh sahabat luwe kelaparan. Dan sahabat itu nengarepe Kanjeng Nabi kula luwe.
dibuka wetenge ngoten niku diganjel watu, ditaleni. Kanjeng Nabi mboten mangsuli napa-napa ganti dibuka wetenge Kanjeng Nabi. Tibake diganjel loro. Sahabat mau diganjel watu siji. Kanjeng Nabi diganjel watu loro. Pemimpin yang baik seperti itu, Pak. Pantang untuk kenyang sebelum rakyatnya kenyang. Nah saiki jeneng sewu awak dhewe ora usah wong liya, Pak, awake dhewe lho, balik kula ngomong. Kadang-kadang ning kantor nggih enek jamuan mangan sampai blendang, lali bojone lho lali sini. Masya Allah. Ya ingatlah yang ada di rumah. Masya Allah, berilah contoh seperti itu. Kanjeng Nabi. Masya Allah. Kalau kita mau beri contoh seperti itu, pemimpin itu paling mburi dhewe senenge rakyate seneng dhisik. Jenderal Sudirman niku ngoten. Gak gelem mangan sadurunge anak buahe mangan. Gak gelem leren sadurunge anak buahe leren. Gak gelem turu sadurunge anak buah turu. Pemimpin yang baik, Pak, sebelum anak buah tidur dia tidak mau tidur, sebelum anak buah bangun dia bangun duluan. Itulah namanya ingarsa tulodo, memberi contoh. Insyaallah. Nak ngenten iki insyaallah gak ruwet, Pak. Makanya sing marai ruwet iki asine ya awake dhewe gak usah liya. Wa man waliya min amri ummati syai'an farafaqo bihim farfuq bihi. Makane nak wong niku welasan kalih rakyate, welasan kalih anak buahe, welasan kalih keluargane, welasan kalih rakyate. Kanjeng Nabi ndongane muga-muga sampeyan diwelasi karo Gusti Allah. Mulane Pak, kita diwelasi karo Gusti Allah. Kalau kita welas kepada anak buahnya. Tapi nak sering ngamuk-ngamuk karo anak buah, ya diamuk karo Gusti. Masya Allah. Rawahu Muslim, diriwayatkan oleh Imam Muslim. Lanjut setunggal menit. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanat banu Israila tasusuhumul anbiya. Kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun akharu wa innahu la nabiyya ba'di wa sayakunu ba'di khulafa ayaksurun qalu fama ta'muruna qala aufu bi bai'atil awwal thumma atuhum haqqahu was'alullaha alladzi lakum fa innallaha sa'iluhum amma star'ahum mutafaqun alaih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, dulu Bani Israel itu apabila kulama halakan nabiyyun khalafahu nabiyyun ukhra. Jadi ketika nabinya wafat Bani Israel, maka Allah langsung mengutus nabi lagi untuk memimpin Bani Israel. Niku ngoten. Innahum kanu idza zuhara fihim fasada ba'atsallahu nabiyyan yuqayyimu lahum amrahum. Jadi tengene tafsir niki dipun terangaken Pak Bani Israel biyen nalikane napa umat niku rusak, akhire Gusti Allah ngangkat nabi malih. Begitu nabi malih umatnya taat. Nabi ne mati umatnya rusak, diangkat melih nabi melih. Niku Gusti Allah ndadosne ngoten niku tenggene umat-umat yang terdahulu dari Bani Israil.
Wa innahu la nabiyya ba'di, tetapi setelah aku, kata Nabi, tidak akan ada nabi lagi. Jadi Nabi niku nabi akhir zaman, penutup seluruh para nabi, para rasul. Mulane nek wong mendeklarasikan diri sebagai nabi niku wong bojo. Hati-hati nggih, zaman sakniki kathah wong ngaku nabi. Ya Allah. Niku jelas bojo. Napa? Ngaku wali. Ngaku nabi. Nggih niku Pak, niku kancane Dajjal. Kancane Dajjal. Lah kok ngoten nggih. Tenggene hadis pun terangaken Dajjal niku awal-awale ngaku nabi. Suwe-suwe ngaku dadi pangeran. Alhamdulillah min. Dan ngaku wali lah kula terus terang kula niki wali, soalnya kula ndek anak wedok. Wali nikah ngono lho, wali nikah jelas aku. Kene kula niku wali, ora usah ngaku lho, kula niku men wali ngoten. Mungkin nak nikahno anak, soalnya ndek anak wedok, ngoten ah. Tapi maksudnya nggih nek wong mendeklarasikan diri sebagai wali, ya Allah. Enggak ada yang tahu, Pak. Kasihnya Allah itu siapa itu loh, nggak ada yang tahu. Bahkan ini pun kalau sampai ini itu wala tuzakku anfusakum, janganlah kamu merasa suci. Huwa a'lamu limanittaqa, dialah Allah yang maha tahu siapa yang paling bertakwa di antara kalian. Nak ngaku wali berarti ya bojo. Aku ki wali yo. Nak wali nikah gak Pak, gak bojo asli. Tapi nak ngaku kekasih Allah, lah niki Pak, masyaallah. Pomne awake dhewe ndelok wonge sakti tenan. Waduh wis. Berarti tenan iki. Mane jok percaya ngoten Pak. Insyaallah. Bahkan ada ngene kitab dipun terangaken layak riful wali illa wali. Tidak ada yang tahu bahwa dia wali kecuali ya wali juga. Lah nek dia mengaku wali, berarti dia tahu dirinya wali. Tahu dirinya wali. Kok tahu dirinya wali? Berarti nopo? Yang ada pada diri manusia itu Pak, ada setan, ada hawa nafsu. Berarti nak ngomong aku ki wali, mbuh iku sing ngomongi ya waline dheke. Waline nopo? Nak ra setan ya hawa nafsu. Berarti jarine nafsuku, jarine iblis ini nggone cedhekku, aku ki wali. Makanya aku mendeklarasikan diri sebagai wali. Nah ini gawat neten iki. Niki wali bejo. Karena la nabi abadi, nabi tidak ada nabi setelah aku. Wa sayakunu ba'di khulafa, Nabi sudah menyampaikan Pak, setelah aku nanti wafat, setelahku kata Nabi akan ada khulafa, para khalifah. Nabi menyampaikan Pak, sakderenge Nabi sedo niku setelah aku tidak ada nabi, yang ada adalah khulafa. Mufrade khalifah, tunggalnya, bentuk tunggalnya khalifah. Khulafa, kalau disampaikan khulafa oleh Nabi, maka jumlahnya tidak hanya satu, tetapi ada banyak khalifah setelah Nabi. Fayuksirun, dan maka menjadi banyaklah khalifah itu. Loh, Nabi sudah menyampaikan banyak khalifah itu. Qalu fama ta'muruna, sahabat akhirnya bertanya, apa yang engkau perintahkan untuk kami ya Rasulullah, ketika nanti yang memimpin kami adalah para khalifah? Qala Nabi dawuhne, aufu bi bai'atil ula, penuhilah kamu
penuhilah kamu atau taatilah kamu kepada khalifah-khalifah itu. Kepada siapa? Bi bai'atil awal, kepada khalifah yang dibaiat pertama kali. Jadi berbaiat, kamu taatlah kepada khalifah yang dibaiat pertama kali. Oleh Nabi sampaikan begitu. Apa maksudnya, Pak? Nyun sewu, Pak. Di dalam satu masa kepemimpinan, kekhalifahan, maka pertama kali yang dibaiat, maka wajiblah kalian taat kepada dia. Kok di saat yang sama pemimpin ini masih ada, kok tiba-tiba ada yang mendeklarasikan lagi kepemimpinan lagi, maka iki jangan ditaati. Ini maksudnya dulu taat kepada pemimpin yang pertama. Nah enek ngene iki berarti kuwi jenenge apa? Sempalan. Makanya pada zaman betul akhirnya pada zaman Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu yang pertama kali dibaiat oleh para sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Dumadaan, Pak. Ada lagi di zaman Abu Bakar itu orang yang mendeklarasikan lagi sebagai khalifah. Bukan khalifah lagi, Pak. Nah, mendeklarasikan sebagai nabi. Sinten niku? Namine Musailamah al-Kadzdzab. Makanya Nabi sudah wanti-wanti, Pak. Ini begitu dibaiat, ini bukan sebagai nabi tapi sebagai khalifah. Sing gawe tandingan, Pak. Niku bukan khalifah, Pak. Dia langsung deklarasi di atasnya, saya nabi, jarine Musailamah al-Kadzdzab. Makanya Nabi perintahkan kamu taatlah pada pemimpin yang dibaiat pertama. Niku ngoten. Mulane ngeten iki penyakit ngeten iki sampai hari kiamat, Pak. Enek level partai ngoten iki. Gak trimo, akhirnya gawe partai. Pak Karman pengamat politik. Makanya aja dimelok sing partai tandingan ngeten iki, Pak. Niki penyakite menungso mulai zaman biyen, Pak. Ngoten iki. Soalnya jadi ini ngoten, wah ini pemimpin itu nggak layak. Sebetulnya yang paling layak adalah saya. Lah niku koncone iblis lah ngoten niku, Pak. Merasa dia lebih layak. Kenapa? Karena memandang saya lebih baik dari dia. Makanya saya nggak mau taat sama dia. Saya nggak mau sujud sama Adam. Adam itu diciptakan dari tanah, aku loh diciptakan dari api. Makanya nek wong mendeklarasikan kepemimpinan setelah ada kepimpinan, maka iku koncone iblis. Mulane hati-hati, Pak. Wis ana grup gawe grup meneh. Nak grup WA gak apa-apa, Pak nggih. Grup WA aku ngomong ngene kok dikira anu. Makanya kalau ada organisasi apa saja hati-hati, silahkan berorganisasi. Tapi kita ikutlah pada organisasi yang awal kita ikuti, monggo silahkan. Nah, itu begitu. Tapi kalau sudah organisasi turunannya, yang kedua, yang ketiga, keempat, dan itu bisa. Itu biasanya organisasi ini orang yang sakit hati, soalnya gak gelem dia dipimpin, pengen memimpin. Dia nggak mau sujud kepada Adam, mau nih sujud pada hawa nafsunya. Nauzubillah min dzalik. Terus kalau menjumpai seperti itu, bagaimana? Sahabat bertanya kepada Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, apa yang engkau perintahkan untuk kami? Nabi mengatakan, kamu bertaatlah kepada pemimpin yang dibaiat pertama.
Kemudian kamu penuhilah hak mereka, hak pimpinan itu. Kamu sebagai rakyat, kewajiban kamu itu tolong penuhi kepada yang memimpin, kepada kalian. Sebagai rakyat, Pak, kita harus taat. Pilih pemimpin yang pertama, setelah itu kita taat. Berikan hak-hak pemimpin itu dengan kamu mentaati kewajiban-kewajibanmu sebagai rakyat. Was'alullahal ladzi lakum, kemudian kamu mintalah kepada Allah yang menjadi hak kamu. Kene Pak, gak dipenuhi hak-hak kita sebagai rakyat oleh pemimpin, dikon nyuwun tenggene Gusti Allah tidak menuntut kepada pimpinan. Lho niki lho Pak. Saat niki kita ini Masya Allah rakyate, pemimpinnya mulosoro rakyate nuntut karo pemerintahane wis 11 antarane rakyat karo. Dan ini lah gembuk ya awak dhewe ya. Mulane ya awak dhewe nyun sewu niki nak ning pimpinan tingkat keluarga nggih, kewajibane rakyat sapa rakyat niku nggih bojone, anake niku rakyate. Kewajibane taati sempurna kepada suami, taati sempurna kepada ayahmu. Nah enek kekurangane iki aku kok gak ditukokne klambi anyar to padahal wayahe riyo. Niku Pak, aja njaluk tenggene sing lanang, aja njaluk tenggene bapake, njaluke tenggene Gusti Allah. Taat selalu, begitu ada hak, mintanya hak itu kepada Allah. Abot ya jadi rakyat ya mungkin, jadi pimpinan ya abot, jadi rakyat ya abot. Mulane gak usah demo-demo Pak, nuntut ini nuntut ngono. Pemimpin tidak adil. Nyatane Pak sing demo-demo itu begitu memimpin kira-kira ya Allah. Ya padha, padahal bahkan luwih nemen. Makanya Pak gak usah nonton, gak usah menuntut kepada pemerintah. Kalau ada kekurangan, kita minta kepada Allah. Fa innallaha sa'iluhum ammastar'ahum, karena Allah Subhanahu wa ta'ala sendiri nanti yang akan meminta pertanggungjawaban kepada pemimpin itu. Makanya kon gak usah nuntut pemimpin Pak, karena pemimpin kok wis dimintai langsung pertanggungjawaban di sisi Allah. Makanya Pak, sebetulnya pimpinan itu bukan bertanggung jawab kepada rakyat, bertanggung jawab kepada Allah. Ini lho Pak, nane memiliki gak bertanggung jawab kepada rakyat, Masya Allah. Lalu terus piye pertanggung jawaban. Masya Allah. Tapi sesungguhnya kita bicara yang hakiki, yang sesungguhnya, artinya kalau jadi pimpinan senantiasa sayangilah kepada rakyatnya. Sebagai rakyat jangan menuntut kepada pimpinan. Masih dia tetet, maaf Pak. Kita disuruh taat, kecuali kalau diperintah untuk bermaksiat, gak boleh mendengarkan apalagi taat. Selama tidak diperintahkan untuk berbuat dosa, berbuat maksiat, as-sam'u wa ta'ah, untuk kita mendengarkan dan mentaati. Fima ahabba wa kariha, kowe seneng gak seneng taat karo pemimpinan. Niku ngoten dawuh Kanjeng Nabi ngoten. Bahkan enten sahabat matur teng Kanjeng Nabi dawuh teng sahabat. Sayati zamanun fihi atharatun, kata Nabi.
Nanti akan tiba satu masa zaman di mana yang memimpin kamu itu adalah orang yang pilih kasih, sing di subsidi ya kanca-kancane dhewe, kroni-kronine dhewe sing oleh proyek, kronine dhewe. Lah ngono lho. Ora enek tender iku Pak ketoke, wah tender kono tender kene. Tibake pemenange iku tibake ya Bolo dhewe. Niku Pak saya fihi asaratun kata Nabi. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, kalau saya mendapati pimpinan kaya ngoten niku pripun ya Rasulullah? Kanjeng Nabi ndawuhne isbiru sabara. Lho, jawabe mung sitok. Diken sabar hatta talqauni fil haud. Sampai nanti ketemu aku di telagaku di surga. Kon sabar sampai ketemu Kanjeng Nabi teng swarga. Nak gelem sabar Pak sampai ketemu saya nanti di surga. Nak jenengan dietet-etet karo pemimpin sampean, diitet-itet karo pemimpin sampean. Nak jenengan sabar niki janjine Kanjeng Nabi sampai jumpa denganku di telagaku di surganya Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih. Wis pokoke nampun ngaji niki kene pas gak demo-demo meneh wis. Demone teng kene Gusti Allah, nyuwun teng kene Gusti Allah. Enten napa-napa sabar. Bahkan pemimpinnya didoakan yang baik. Termasuk ibu-ibu ini pemimpinnya didoakan yang baik nggih. Ngoten. Masyaallah. Lah pemimpinku lho nak ra dikandhani iki ora melek-melek. Ya artinya kalau kita menasihati kepada pimpinan boleh, tetap boleh, ya. Jadi kalau ada yang kurang boleh pemimpin dinasihati, tapi tetap dengan cara yang baik. Ngapa? Karena begitu Nabi Musa loh, tingkatannya Nabi. Oleh Allah diperintah datang kepada Fir'aun, bajingan tengah Fir'aun. Nabi diperintah kali Gusti Allah ngadepi bajingan tengah. Idhab ila fir'auna innahu tagha. Pergilah kamu wahai Musa kepada Fir'aun karena sesungguhnya Fir'aun telah melampaui batas. Faqula lahu qawlan layyina. Dan bertutur katalah wahai kamu Musa dan Harun kepada Fir'aun dengan tutur kata yang lemah lembut. Makanya ibu-ibu nak ngandani bapak-bapak wayahe riyo kok urung ditukokne klambi niku maturi kae bapak-bapak niku kanthi basa sing sae. Nak perlu krama inggil. Makanya yang griya niku dibiasane krama inggil. Nak ngamuk gawe krama inggil, Pak. Oh, tenan dijamin gak sida ngamuk. Soale ngomongnya gawe krama inggil. Mulane teng griya dibiasane mawon nggih, krama inggil. Nah, gawe Surabaya arep kacau, Pak. Nggih, nek kebun binatange metu kabeh. Oke, krama inggil. Lali wis. Oh, kayak sekolahnya gak diajari. Nggih, artinya seperti itu Bapak Ibu nggih, ketika kita sebagai rakyat jangan menuntut kepada pimpinan. Ketika jadi pimpinan, berusahalah memperhatikan kebutuhan-kebutuhan rakyatnya, pantang kita untuk senang sebelum rakyatnya senang. Nak perlu wis gak apa-apa Bu, aku duitku sithik. Sing tuku klambi anyar awakmu wae karo arek-arek. Aku tak gak usah. Klambi iki sik apik. Niku pemimpin sing baik ngoten. Pemimpin yang baik itu sebelum rakyatnya minta, itu pemimpin sudah memberi. Ini pemimpin yang baik. Maka nak jadi pimpinan, jadilah pemimpin yang baik. Nak jadi rakyat, yo dadi rakyat sing apik, gak nuntutan. Nak dia tetet sabar. Nak sabar engko ketemu Kanjeng Nabi teng swarga. Mboten ngoten rawone selak
Ya, kita tutup dengan menutup majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun kula riyen enten napa nika segorawon napa niki? Nggih, sabar riyen nggih, ngoten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.